أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah, saudara-saudara sekalian, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, malam ini kita dianugerahkan keimanan di dalam dada, dihadiahkan kesehatan pada tubuh badan kita, dikukuhkan pendirian takwa kita, dan diberikan kesempatan kepada kita untuk hadir bersama di dalam rumah Allah ini, dapat sama-sama kita melaksanakan ibadah salat dan juga berzikir bersama, bermohon dan berdoa. Mudah-mudahan semua yang kita lakukan ini menjadi bekalan yang berguna kepada kita, yang menerangi perjalanan hidup kita, yang mendatangkan kebahagiaan dan kesejahteraan kepada kita di dunia dan juga di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Saudara-saudara sekalian, saya diminta untuk memberikan sedikit peringatan, pertama untuk diri saya sendiri dan juga kepada sekalian yang hadir di dalam masjid ini, dalam tempoh waktu lebih kurang 10 ataupun 15 menit. Mudah-mudahan menjadi cahaya yang menerangi perjalanan hidup kita bersama. 3 bahagian dalam tazkirah yang ringkas ini. Pertama, saya nak bentangkan sepotong ayat Al-Quran. Kedua, saya nak bentangkan sepotong hadis. Dan yang ketiga, sebuah kisah. Mudah-mudahan 15 minit boleh selesai. Pertama, firman Allah Subhanahu wa taala yang telah dibacakan oleh Imam Tarawih kita Ustaz Ains tadi dalam surah Al-Mulk, antara ayat-ayat yang terakhir firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afaman yamshi mukibban 'ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan 'ala siratin mustaqim. Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada kita melalui ayatnya, maka apakah sama orang yang berjalan dengan tersembam wajahnya, itu apakah sama seperti orang yang jalan tegak di atas jalan yang lurus? Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mulk telah menceritakan cerita hamba-hambanya yang akan mendapat syurga. Allah Subhanahu wa taala juga menceritakan hamba-hambanya yang nanti akan diletakkan di dalam azab api neraka. Lalu Allah bertanya kepada kita hamba-hamba, wahai hamba-hambaku, cuba jawab persoalan ini. 2 golongan, sama ke tak sama? Yang pertama, orang yang berjalan sambil tersembam atas wajahnya, mungkin ala wajhihi. Coba kita bayangkan orang yang berjalan wajahnya tersembam di atas bumi. Macam mana jalannya? Pertama merangkak, kedua mukanya kalau di atas lantai tak nampak apa di depan, sondol saja. Jalannya tidak lancar, penuh dengan kesukaran dan kesulitan. Tetapi itu yang akan berlaku kepada sebagian hamba Allah yang nanti pada hari perhimpunan, sedangkan semua manusia yang ada terkejar ke sana kemari mencari perlindungan Allah, akan ada manusia yang jalan yang nanti tersembam di atas wajah ini dengan penuh kesukaran, tersiksa, sedangkan belum lagi dimasukkan ke dalam neraka. Itu gambaran tafsiran sebagian ulama menceritakan golongan yang akan bersusah payah pada hari akhirat nanti. Tetapi ada juga tafsiran yang mengatakan ini adalah kiasan bahasa mengenai sebagian manusia yang pilih untuk berjalan dalam hidupnya dengan tidak berpegang kepada cahaya pimpinan daripada Allah. Hidupnya tadi walaupun nampak bergembira ketawa, walaupun nampak mewah dan kaya, tetapi sebenarnya hidupnya tadi dalam keadaan kesukaran, teraba-raba dan tercari-cari arah dan tujuan. Sama kata Allah, cuba kita fikirkan, cuba kita bayangkan, cuba kita cari jawapan dan jawab kepada diri kita dengan penuh keikhlasan. Sama tidak orang ini dengan golongan yang nanti akan berjalan di atas as-siratal mustaqim dalam keadaan sawiyan, tegak dia. Bayangkan kalau orang jalan tegak, jalannya senang, jalannya laju, jalannya tidak ada kesukaran apa-apa, dengan penuh rasa gembira, syukur, bangga, alhamdulillah, wajah
bahawa kita sebagai untuk memikirkan yang mana satu agaknya menjadi pilihan kita. Kita nak jadi orang yang jalan tegak di atas as-siratal mustaqim, ataupun kita ingin menjadi golongan yang memilih untuk berjalan di dunia dan juga di hari akhirat nanti dalam keadaan tersembam wajah kita di atas bumi. Kemudian saya ingat pula sebuah hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Antaranya yang meriwayatkan hadis ini ialah Imam Ahmad rahimahullah. Sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, saya berikan rumusan dan ringkasan dalam bahasa Melayu supaya kita dapat menjimatkan waktu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, hati manusia ada 4 keadaan. Yang pertama, hati yang terbuka. Yang kedua, hati yang tertutup. Yang ketiga, hati yang terbalik. Yang keempat, hati yang ada lembaran-lembarannya. Yang pertama, hati yang terbuka. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini hati orang yang beriman, yang terbuka kepada perhiasan cahaya daripada Allah yang menerangi perjalanan hidup. Hati penuh dengan keindahan nur daripada Allah Subhanahu wa taala. Terbuka. Apa sahaja yang diberikan oleh Allah dapat diterima. Kasih sayang Allah yang diletakkan sebagai matlamat itu yang dikejar. Kemurkaan Allah cukup ditangguhinya. Hatinya indah sebab disiasi dengan cahaya Allah. Ini hati yang berkah. Kata Nabi, itu hati orang yang benar-benar beriman kepada Allah. Yang kedua dikatakan sebagai hati al-aghlaf, hati yang tertutup, yang terlindung, yang terbungkus. Kata Nabi SAW, ini hati orang yang kufur kepada Allah. Sebab apa? Sebab dia ditutup sehingga kan tidak dapat masuk sedikit pun cahaya daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu hati orang yang kafir terhadap Tuhan. Yang ketiga, hati yang mankus. Kata Nabi, hati mankus, hati yang terbalik. Ini hati milik orang yang munafik. Dia nampak kebenaran, dia tahu kebenaran, tetapi dia pilih kesesatan. Allah buka matanya cerdik dapat melihat, tapi dia pilih untuk menjadi hamba Allah yang buta. Terbalik hati. Kalau yang kufur tadi yang kedua memang tertutup, terbungkus, tak masuk langsung cahaya daripada Tuhan. Yang ini Allah tunjukkan, tetapi hatinya tetap memilih yang sesat dan kegelapan. Ini hati orang munafik. Dan yang keempat, kata Nabi SAW, al-qalbul musaffah. Kata Nabi, ini orang yang hatinya ada bahagian iman, ada bahagian munafik. Kadang-kadang bahagian imannya kuat, kadang-kadang bahagian munafiknya kuat. Sesekali bila bahagian munafik itu mengalahkan bahagian yang beriman, maka dia jadi lebih dekat kepada munafik. Tapi ada masanya bahagian imannya lebih kuat mengalahkan yang bahagian munafik, dia lebih cenderung sebagai orang yang beriman. Ini orang yang ikut bahasa kita, orang yang hatinya kadang-kadang. 4 hati manusia. Tuan-tuan, bulan Ramadan, bulan kita membersihkan hati dan jiwa, bulan kita mempertingkatkan ketakwaan. Nah, yang mana satukah agak-agak menjadi pilihan kita? Dari ayat Allah tanya tentang 2 golongan, ya kan? Dalam hadis ini hati pula kata Nabi ada 4 jenis. Pilih agak-agak yang mana satu kita pilih. Kita selalu cerminkan hati Tuhan. Apakah kita ini termasuk hati yang terbungkus, tertutup sehingga tak masuk cahaya daripada Allah? Mudah-mudahan tidak. Hadirnya kita di sini, duduknya kita di dalam salat kita di hadapan kebesaran Allah, mudah-mudahan menjadi bukti hati kita bukan hati yang aghlaf, hati yang terbungkus. Apakah hati kita ini hati yang terbalik? Allah dah tunjukkan kebenaran, kita pilih kebatilan. Allah tunjukkan yang terang, kita pilih kegelapan. Hati orang munafik, mudah-mudahan Allah pelihara kita daripada memiliki hati sebagai hati yang munafik. Apakah kita ini golongan yang pertama, hati
kita yang terbuka kepada cahaya Allah. Mudah-mudahan Allah kuatkan pendirian kita, Allah berikan kekuatan kepada kita, Allah kukuhkan keimanan kita. Mudah-mudahan sampai juga akhirnya perjalanan kita untuk mendapatkan hati yang pertama tadi. Tapi saya rasa kemungkinan besar masih ramai di antara kita, termasuk orang yang bercakap ini, hati kita mungkin hati yang berbolak-balik. Kadang-kadang baik, kadang-kadang datang jahatnya. Kadang-kadang lurus dengan Allah, kadang-kadang ada khianat kita kepada Allah. Nah, kalau kita dapat kita seperti ini, kata Nabi, dia akan bergantung kepada mana unsur yang lebih kuat dapat mengalahkan yang lagi satu. Bulan Ramadan bulan kita berlatih supaya bahagian iman kita menjadi lebih kuat, dan bahagian yang munafiknya kalau ada itu menjadi lemah dapat diatasi dengan bahagian yang ada keimanan dalam hati kita. Mudah-mudahan naik, meningkat, meninggi. Bukan dia begitu sahaja sampai bila-bila, tidak. Mudah-mudahan meningkat sampai kita menjadi hati yang benar-benar terbuka dan terhias dengan cahaya daripada Allah Subhanahu wa taala, terutama hasil daripada puasa dan ibadat yang kita lakukan dalam bulan Ramadan ini. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bawa satu cerita tu. Salah seorang Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala ialah seorang nabi yang juga diberikan kekuasaan kerajaan oleh Allah, yaitu Nabi Daud alaihissalam. Diceritakan juga pada satu masa Nabi Daud ini sedang berada dalam rumahnya pada waktu malam, sedang beribadat di mihrabnya. Mihrab itu tempat sembahyang, tempat beribadat dalam rumah. Waktu itu memang Daud alaihissalam memerintahkan agar jangan diizinkan sesiapa pun masuk datang bertemu dengan dia. Raja, sultan, arahkan kepada pegawai, jangan dengarkan siapa masuk. Sebab itu masa khusus untuk beribadat kepada Allah. Sedang beliau beribadat alaihissalam, tiba-tiba beliau terkejut, sedikit takut, sebab tiba-tiba muncul ada dua orang datang masuk ceroboh dalam rumahnya. Kata Allah Subhanahu wa taala, boleh kita jumpa dalam surah Shad. Ya, surah Shad daripada ayat 17 tu kita boleh jumpa cerita. Kalau boleh rujuknya. Ada dua orang yang panjat pagar. Sebab kat depan pintu pengawal tak kasih masuk, ceroboh terus masuk ke tempat Nabi Daud sedang beribadat. Mereka berkata, "Tuanku," bahasa kita lain, "Tuanku jangan takut, kami datang sebenarnya ni nak minta tuanku buat keputusan disebab dua orang ini sedang bertelaga." Sebab Nabi Daud dalam ayat-ayat sebelum itu Allah Subhanahu wa taala menceritakan bahawa Nabi Daud ini diberikan oleh Allah bukan setakat kekuasaan kerajaan, tetapi diberikan kebijaksanaan dan juga kemampuan untuk meleraikan pertelingkahan dengan penuh keadilan. Hakim yang sangat adil itulah Nabi Daud. Nabi Daud bertanya, apa kisah kamu berdua? Pertelingkahan bagaimana yang ingin aku leraikan? Maka seorang daripada mereka berkata, "Tuanku," katanya, "kami ini sama-sama berfungsi pelihara kambing. Saya ada kambing seekor, sahabat saya ada 99 ekor kambing. Sahabat saya bercakap kepada saya supaya serahkanlah kambing saya kepada kita seekor, kasih pada aku sudahlah, 99 itu jadi 100. Aku tidak mahu, wahai Daud. Tetapi kerana dia pandai berucap, pandai bercakap, pandai gunakan kela, sampai akhirnya tanpa kerelaan aku, kambing aku diambilnya juga. Jadilah dia punya 100, aku dah tak ada kambing lagi." Mendengar yang demikian, Nabi Daud mengatakan lebih kurang, apa yang dia lakukan itu ialah berupa satu kezaliman dan penganiayaan kepada kamu. Apa yang buat itu salah, kata Nabi Daud. Memang orang kalau berfungsi partner, banyak yang berlaku akan ada satu pihak yang cuba menganiaya pihak yang lain satu. Ini biasa kalau orang berfungsi kalau tidak berhati-hati, kecuali orang yang hatinya ada keimanan kepada Allah. Jadi Nabi Daud ingat kisahnya, penerangan dan penjelasannya. Nabi Daud kata, sahabat kamu pelaku zalim, salah dia. Lalu pada ketika itu, mengikut sebahagian tafsir, tiba-tiba dua orang menghilang. Ketika itu Nabi Daud sedang
Rupa-rupanya itu ujian daripada Allah. Yang datang bukan manusia, tapi malaikat Allah. 2 orang datang nak menguji Nabi Daud. Ketika itu Nabi Daud sedar bahawa dia telah melakukan satu kesilapan. Kesilapannya apa? Kesilapannya dia terlalu cepat buat keputusan tanpa beri peluang mendengar penjelasan daripada satu pihak lain. Baru dengar satu orang cakap, terus buat keputusan. Partner kamu misalnya, dia dah buat penganiayaan. Pada waktu itu kita baca ayatnya dalam surah As-Sad. Nabi Daud beristighfar kepada Allah, mohon pengampunan kepada Allah. Nabi Daud sampai tunduk, sujud dan rukuk minta pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah mengatakan, Allah ampunkan Daud ini sebab darjatnya, kedudukannya yang hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa kaitan cerita ini dengan apa yang saya ceritakan terlebih dahulu? Tuan-tuan sekalian, dalam kisah ini, selepas diterima permohonan ampun oleh Nabi Daud alaihi salam, Allah Subhanahu wa taala berkata, ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka 'an sabilillah. Wahai Daud, kami dah jadikan kamu sebagai pemimpin di dunia ini. Maka hendaklah kamu bila menjatuhkan hukuman di antara manusia, jatuhkan hukuman dengan penuh hak dan kebenaran. Jangan ikut nafsu, kata Allah. Wala tattabi'il hawa, jangan ikut nafsu. Kerana kalau kamu ikut nafsu, nescaya nafsu kamu itu akan menyebabkan kamu sesat daripada jalan Allah. Innal ladzina yadhilluna 'an sabilillahi lahum 'adzabun syadidun bima nasu yaumal hisab. Orang yang sesat daripada jalan Allah, mereka akan dapat azab yang pedih dengan sebab kealpaan mereka pada hari perhitungan. Saya nak cerita tuan, kita tahu bahawa Allah beri kita pilihan. Nak jadi orang yang jalannya tegak di atas jalan yang lurus, maupun orang yang jalannya dalam keadaan tersembam mukanya di atas sana. Kita diberi pilihan oleh Nabi SAW. Sama ada hati kita nak jadi hati yang indah terhias dengan cahaya, hati yang tertutup daripada mendapat hidayah, hati yang kita kata terbalik, nampak kebenaran tapi pilih kesesatan, ataupun keempat, hati kita yang kadang-kadang baik, kadang-kadang pilih kesesatan. Nah, dalam kita nak buat pilihan, kita tahu kesilapan akan berlaku. Kita akan salah buat pilihan kalau kita tunduk kepada nafsu. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita panduan. Ada kitab, ada hadis, ada akal, ada hati yang diisi keimanan. Jangan sampai kesilapan berlaku dalam kita buat pilihan semata-mata kerana kita membiarkan diri kita tunduk kepada nafsu. Dan di antara ciri orang yang hatinya tunduk kepada bisikan nafsu ialah orang yang hilang kabut dalam apa berkata. Kenapa tidak? Orang yang hatinya tidak kukuh dengan keimanan, hatinya tadi akan penuh dengan kegelisahan. Sebab apa? Iman itu berdamping dengan ketenteraman, kedamaian dan ketenangan. Orang beriman hatinya tenang. Dia dapat nikmat pun dia syukur. Dia diuji oleh Allah kesempitan pun dia sabar. Tenang. Orang beriman banyak ingat Allah. Dan Allah dah menjelaskan, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Orang yang ketahmilan dengan berzikir kepada Allah itu, hati akan menjadi tenang. Di antara golongan yang akan masuk syurga ialah yang dikatakan oleh Allah an-nafsul mutmainnah, jiwa yang tenang itu dijemput oleh Allah masuk dalam syurga. Iman terhasil dan iman menjadi subur bila hati kita mampu tenteram, mampu tenang. Tapi kalau hati yang resah, hati gelisah, hati yang kelam kabut, hati yang gelojoh, hati yang tak tahu sabar, hati yang masih nak marah, hati yang masih nak mengamuk, hati yang bila nampak itu nampak indah, ini hati yang akan tipis keimanan di dalamnya, hati yang tidak ada ketenangan. Itu yang berlaku dalam kisah Nabi Daud. Dengar satu cerita, pada waktu itu kesilapan dia, sebab seorang Nabi juga adalah seorang manusia. Berlaku kesilapan tadi sebagai pengajaran daripada Allah untuk Nabi Daud dan untuk kita semua. Sebab itu dirakamkan dalam Al-Quran. Ditegur, jangan
terlalu cepat berkeputusan. Dan Allah katakan wala tattabi'il hawa, jangan ikut nafsu. Ikut nafsu fa yudillaka an sabilillah. Nafsu ini akan buat kita tersesat daripada jalan Allah. Nah, saya ambil kesempatan ini kepada orang sekalian. Kita ambil kesempatan bulan Ramadan, kita berpuasa. Di antara kesan latihan puasa ialah puasa ini membuat hati kita ini tidak terangkat. Sebab itu kita disuruh jangan makan. Lapar macam mana? Tenang, sabar, yakin nanti maghrib dapat makan. Haus macam mana? Jangan kelam kabut, jangan gelojoh, tenang. Maghrib akan datang, pasti akan dapat minum dan hilang kehausan. Bila orang nak cari gaduh dengan kita, orang timbulkan kemarahan kita, Nabi kata tenang, jangan balas permusuhan dengan kejahatan, tapi diajar, ingatkan dan sebutlah inni shaim, aku tengah puasa. Ini kan latihan-latihan untuk mendidik nafsu kita, untuk mengawal nafsu kita supaya hati kita dapat merasakan ketenangan dan ketentraman. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita. Tuhan nak memiliki hati yang tenang itu perlukan kekuatan. Ada orang kata, apa Pak Mufti ini? Asyik suruh tenang, senyum, sabar, lembiklah Pak Mufti macam ni. Kita dengan segala kelemahan kita sebagai sebuah masyarakat, orang saat ini kita lah orang masih nak suruh tenang aja ke, tak relax aja ke. Tuan-tuan, kita tidak boleh rela dengan keadaan kita. Banyak perkara yang harus kita bangunkan, banyak perkara yang harus kita usulkan supaya kita boleh maju ke hadapan. Keadaan perlu diubah, tapi bukan dengan kegelujuhan. Rasul sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kepada kita, nak ubah dunia perlu kekuatan. Kekuatan yang zahir bermula dengan wujudnya kekuatan dalam hati kita. Bila kita bersabar bukan bermakna kita lemah dan menyerah kalah. Tidak. Tetapi kita bangunkan kekuatan di dalam. Sebab itu diperlukan sebelum kita mampu mendapatkan kekuatan kurniaan Allah yang ada di dalam tangan. Orang yang bersabar itu bukan orang lemah. Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai menegur. Kan ada sekumpulan sahabat ketika Nabi dan sahabat berada di Mekah, datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kita teruk dianiaya, kita dihina, kita disiksa. Ya Rasulullah, sampai bila? Doa ya Rasulullah, minta Allah berikan kita kemenangan, bebaskan kita daripada segala penganiayaan. Apa kata Nabi? Sahabat-sahabat yang datang jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan suruh Nabi berontak, bukan nak angkat senjata pada waktu itu, cuma minta Nabi doa. Minta pada Allah, ya Rasulullah, supaya Allah beri kita kemenangan. Apa jawab Nabi? Nabi kata, innakum qaumun tasta'jilun. Kamu ni satu kumpulan kaum yang terlalu cepat, tidak sabar dan tidak cepat dapat kemenangan. Ditegur oleh Nabi SAW. Nabi kata umat yang terdahulu, mereka sampai sanggup digergaji terbelah dua kepada mereka semata-mata mempertahankan iman yang ada di dalam mereka. Tak boleh turun. Kita nak marah, kita nak bising, kita nak macam-macam. Tapi kalau yang di dalam ini, jiwa masyarakat kita belum dibangunkan dengan keimanan, kesedaran dalam masyarakat kita belum kita suburkan, kita nak bangkit bersama. Kalau Allah berikan kekuatan dalam tangan, tapi hati kita penuh dengan kelemahan, kita kalah dengan hawa nafsu, kita suka marah sana marah sini, caci sana caci sini, macam mana kita nak ubah keadaan kita? Tuan-tuan, saya nak mengajak, saya tidak memaksa, saya mengajak masyarakat sekalian. Kalau benar-benar kita beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai junjungan dan contoh tauladan kita, kalau benar kita nak ikuti jejak langkah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayo kita ubah keadaan. Ayo kita majukan keadaan masyarakat kita dengan bangunkan kekuatan. Kekuatan apa? Kekuatan jiwa kita ini. Jangan gelojoh, jangan kelam kabut, jangan hilang pertimbangan. Sebab itu tanda kita ini lemah pada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita marah dengan sebagian keadaan kita, tetapi kita tak akan ubah apa-apa kalau kemarahan itu kita luahkan dengan kata-kata kita. Setakat marah sana marah sini, tak akan ubah apa-apa. Tapi kemarahan yang ada sebab kita tidak rela dengan keadaan kita, sama ada diri kita sendiri, keluarga kita, masyarakat kita. Kalau kita tak rela, kita marah, jadikan kemarahan itu terbentuk dalam bentuk tenaga yang akan memacu kita terus maju ke hadapan, semata-mata mencari keredaan Allah. Nah, mudah-mudahan Allah berikan kita taufik
Mudah-mudahan Allah berikan bantuan kepada kita untuk mengatasi kelemahan kita. Tuan-tuan sebagai hamba-hamba Allah, tidak ada di antara kita ini yang mampu melarikan diri kita daripada bantuan taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dalam kita nak mencari kekuatan, carilah kekuatan hanya daripada Allah. Kena akui kelemahan kita, kena atasi keadaan kita. Mudah-mudahan Allah berikan kekuatan kepada kita. Ayo, selain daripada usaha, selain daripada tenaga, selain daripada kita membangunkan kekuatan kita bersama sebagai umat yang terbaik yang dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan lupa dalam masa yang sama kita kena selalu mengadakan tangan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Nabi junjungan kita, Habibuna Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang dikurniakan mukjizat oleh Allah, Nabi yang doanya tidak pernah dihampakan oleh Allah, Nabi yang diberikan kemuliaan yang paling tinggi oleh Allah, tetap Nabi tidak pernah menyombong diri daripada berdoa dan bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayo kita ambil kesempatan bulan Ramadan ini, bulan dikabulkan doa, bulan diampunkan dosa, bulan diangkat darjat kita di sisinya, bulan dicurahkan rahmat sebanyak-banyaknya kepada kita. Ayo termasuk malam ini dalam rumah Allah ini kita tadahkan. Ayo mari kita tadahkan dengan penuh keyakinan kita kepada janji Allah bahawa kemenangan, kekuatan, taufik dan bantuan Allah akan diberikan kepada hamba-hamba yang beriman sebenar-benarnya kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ahyina bil iman wa amitna 'ala al iman wa adkhilna al jannata ma'al iman. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya Rahman ya Rahim, ya Sami'u ya Basir ya Alim. Ya Allah ya Tuhan kami, sesungguhnya Engkaulah Tuhan yang satu, tiada yang layak disembah kecuali Engkau ya Arhamar Rahimin. Engkaulah yang Maha Pengasih, Engkaulah yang Maha Pemurah, Engkaulah yang Maha Pengampun, Engkaulah yang Maha Penyayang ya Allah. Engkaulah yang Maha melihat lagi mendengar dan mengetahui akan segala keadaan diri kami. Ya Allah, di sini kami hamba-hamba-Mu yang lemah dan terdiri ini berada di dalam rumah-Mu, menempatkan diri kami di bawah naungan rahmat dan kasih sayang, menadahkan kedua belah tapak tangan kami mengharapkan pengampunan dan bantuan ya Allah, bahawa sesungguhnya telah terlalu banyak sudah nikmat yang selama ini Kau curahkan ke atas kami, terlalu luas rezeki yang telah selama ini Kau anugerahkan kepada kami. Namun di dalam masa yang sama pula masih lagi terlalu sedikit kesyukuran kami terhadap-Mu ya Allah. Masih lagi terlalu sedikit ketaatan kami di dalam mematuhi perintah-perintah-Mu. Sedangkan masih lagi pula terlalu banyak dosa dan kesalahan yang kami lakukan terhadap Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami, ampunkan segala kesalahan dan keterlaluan kami. Bersihkan hati-hati kami ini ya Allah. Padamkanlah segala bentuk kehitaman yang masih lagi mencemari kitab catatan amalan kami ya Rabbal Alamin. Ya Allah ya Tuhan kami, Ramadan ini adalah hadiah yang sangat istimewa yang Kau berikan kepada kami ya Allah. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang menerima pemberian hadiah Ramadan-Mu ini dengan penuh keimanan dan ketakwaan, dengan penuh ketakwaan dan kesyukuran. Ya Allah, Engkaulah Tuhan kami, Engkaulah yang mengetahui niat di sebagai amal ibadat kami. Sesungguhnya kami berpuasa menahan kelaparan dan dahaga. Sesungguhnya kami berpuasa menahan kehendak nafsu yang ada di dalam dada, hanya semata-mata mengharapkan keridhaan dan kecintaan-Mu ya Allah. Pandanglah kami dengan pandangan rahmat-Mu, pandanglah kami dengan pandangan kasih sayang-Mu, pandanglah kami dengan pandangan maghfirah dan pengampunan-Mu ya Allah. Dakaplah kami dalam dakap
Lindungilah kami daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang memiliki nafsu, tetapi nafsu yang tidak pernah kenal bagi puas dan kenyang melakukan dosa dan maksiat terhadap Ya Allah. Lindungilah kami daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang memiliki mata, tetapi mata yang tidak pernah tunduk malu di atas segala kesalahan yang kami lakukan, mata yang tidak pernah sudi mengalihkan pasal insaf dan takut di diri kami ini. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, Kau lindungilah kami daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang senantiasa menadahkan tangan, mengharapkan dan berdoa kepada-Mu, namun lantaran dosa yang masih banyak yang sengaja kami lakukan, tidak pernah pula doa kami Kau kabulkan ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, telah terlalu banyak kami menzalimi diri kami sendiri. Seandainya Kau tidak ampunkan kami, sekiranya Kau tidak merahmati dan tidak mengasihani kami, nescaya termasuklah kami dalam golongan hamba-hamba-Mu yang rugi. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami. Janganlah Kau pisungkan hati kami ini ya Allah, setelah Kau kurniakan hidayah dan taufik pimpinan-Mu kepada kami. Ya Allah, curahkanlah rahmat-Mu yang seluas-luasnya ke atas kami. Allahumma ya Rabbal Alamin, sesungguhnya Engkau Maha Pengampun. Ya Allah, Engkau yang Maha menghapuskan segala dosa dan kesalahan hamba-Mu. Ya Allah, di dalam bulan Ramadan, bulan pengampunan ini, Kau hapuskan segala dosa dan kesalahan kami. Padamkanlah segala catatan hitam yang masih menjauh kitab catatan amalan kami. Bukakanlah pintu syurga-Mu seluas-luasnya untuk menerima dan menyambut kedatangan kami nanti. Engkau tutuplah pintu neraka-Mu serapat-rapat ya Allah. Walaupun kami menyadari bahawa dosa kami masih dari tinggi berjejak lagi itu ya Rabbal Alamin. Dosa kami masih sepenuh gunung yang tinggi ya Allah. Dosa kami masih seluas lautan-Mu ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kalau bukan kepada-Mu kami meminta, kepada siapakah lagi harus kami menadahkan tangan berdoa dan bermohon ya Allah. Kalau bukan rahmat dan kasih sayang-Mu yang kami harapkan, rahmat dan kecintaan siapakah lagi yang akan menempatkan kami di dalam syurga-Mu nanti. Kalau bukan pengampunan-Mu yang kami pohonkan ya Allah, pengampunan dan maghfirah siapakah lagi yang akan menyelamatkan kami daripada azab dan siksa neraka-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, ampunkan dosa kedua orang tua kami, rahmatilah mereka seperti mana mereka bersusah payah mendewasakan kami semula kecil kami. Andai kata ada di antara mereka itu yang masih hidup, Engkau lanjutkanlah umur dan usia mereka di dalam keimanan dan ketakwaan. Engkau anugerahkanlah kesihatan dan kesejahteraan kepada mereka. Lindungilah mereka daripada segala keburukan dan kejahatan ya Allah. Kurniakanlah kami kekuatan dan ketabahan untuk dapat terus berbakti kepada mereka selagi hayat di kandungan. Namun sekiranya kalau ada di antara bonda ataupun ayahanda kami yang telah terlebih dahulu kembali kepada ya Allah, di dalam bulan Ramadan-Mu yang penuh dengan barakah dan maghfirah, di dalam rumah-Mu yang penuh dengan kemuliaan ini, kami menadahkan tangan berdoa dan bermohon kepada-Mu agar Kau ampunkanlah dosa-dosa dan kesalahan yang pernah mereka lakukan semasa hidup mereka dahulu. Melapangkanlah kubur-kubur mereka, perhiaskanlah kubur mereka dengan cahaya-Mu yang paling indah. Jadikanlah kubur mereka itu bagaikan taman-taman syurga. Janganlah
Anda tak jadikan kubur mereka seperti lubang neraka, ya Allah. Sesungguhnya mereka itu seperti kami adalah hamba-hamba yang sangat lemah. Tiada daya dan tiada upaya kami menanggung azab dan siksa neraka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, telah Kau hadiahkan sebagai hati yang menjadi penerang hidup kami. Telah Kau hiaskan hati kami ini dengan cahaya nurmu yang paling indah. Di sini kami mohon kepada-Mu, ya Allah, kekuatan untuk melindungi hati kami sendiri daripada kesesatan dan kejahilan, kegelapan dan kemunafikan. Ya Allah, kami menyadari saat kami kembali kepada-Mu nanti, tidak apa yang dapat kami bentangkan kepada-Mu kecuali hati kami itu. Ya Allah, ya Tuhan kami, pandanglah kami sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suburkanlah hati kami ini dengan rasa rindu dan cinta kami kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkenankanlah untuk kami kesempatan meneguk air daripada telaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Letakkanlah kami di dalam golongan hamba-hamba-Mu yang akan berjaya mendapatkan syafaat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basahkanlah lidah kami ini dengan salawat dan salam untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan salam kami untuk kekasih junjungan kami Nabi Muhammad. Catatkanlah nama kami sebagai di antara nama hamba-hamba-Mu yang Kau letakkan di dalam syurga. Tiada sesuatu yang kami amat merenungi kesempatan untuk bertemu dan berdampingan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga nanti, ya Allah. Kabulkan doa kami, ya Rabbal Alamin. Tunaikan hajat dan permohonan kami, ya Allah. Dalam keadaan kami mengaku masih lagi terlalu banyak dosa yang kami bawa, masih lagi terlalu banyak kecurangan yang kami penuhi kehidupan kami yang sementara ini, ya Allah. Dengan penuh rasa malu kami memohon dan meminta kepada-Mu, kurniakanlah kami kebaikan di dunia ini, kurniakanlah kami kebaikan di akhirat nanti. Lindungilah kami daripada kemurkaan, lindungilah kami daripada kutukan-Mu, lindungilah kami daripada kebencian-Mu, lindungilah kami sepanjang hidup kami di atas muka bumi. Lindungilah kami saat-saat kami menghadapi sakaratul maut untuk kembali kepada-Mu. Lindungilah kehidupan kami di alam kubur kami. Lindungilah kami daripada dibakar kepanasan terhimpun di padang mahsyar nanti. Lindungilah kami semasa kami berdiri menghadap-Mu di dalam mahkamah pengadilan-Mu, membentangkan kepada-Mu kitab amalan kami yang masih penuh dengan dosa dan kesalahan ini, ya Allah. Lindungilah kami sepanjang perjalanan kami meniti as-sirat pada hari pembalasan nanti. Ya Allah, ya Tuhan kami, lindungilah kami.
Lindungilah kedua orang tua kami. Lindungilah pasangan hidup yang telah Kau hadiahkan kepada kami. Lindungilah anak-anak yang Kau anugerahkan kepada kami. Lindungilah kami semua daripada disentuh oleh azab neraka, ya Allah. Lindungilah kami daripada disentuh oleh azab neraka, ya Allah. Lindungilah kami daripada disentuh oleh azab neraka, ya Arhamar Rahimin, ya Rabbal Alamin. Janganlah Kau hampunkan kami pada permintaan kami. Janganlah Kau hampunkan kami pada doa dan permohonan kami. Tiada tempat duduk kami mengadu melainkan hanya kepada-Mu, ya Allah. Hanya redha-Mu yang kami minta, ya Allah. Hanya kecintaan dan kasih sayang-Mu yang kami harapkan, ya Rabbal Alamin. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana wa taqabbal du'a birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'ala al-qawmi al-kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi-fadli subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Mudah-mudahan Allah kabulkan doa kita. Mudah-mudahan Allah tunaikan segala hajat dan permohonan kita. Kita penuh yakin dengan iman yang ada di dalam dada bahwa Allah tidak akan hamburkan hamba-hamba yang bermohon kepada. Di antara ayat-ayat yang terkandung dalam ayat-ayat puasa dalam surah Al-Baqarah, ayat wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Bila hamba-hamba itu bertanya kepada-Mu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang aku, kata Allah, katakan kepada mereka bahwa aku ini sangat hampir. Uji da'wat da'i idza da'an. Aku tunaikan permohonan siapa sahaja meminta kepada-Ku. Fajastajibuni wal yu'minuni. Hendaklah mereka taat kepada-Ku dan beriman sesungguhnya kepada-Ku. Mudah-mudahan mereka mendapat hidayah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan hamba Allah yang beriman, yang Allah tunaikan segala hajat dan permohonan, yang Allah pelihara daripada apapun bentuk kegelapan dan kesesatan, yang Allah hadiahkan kebahagiaan dan kedamaian di dunia dan juga pada hari perhitungan. Amin ya rabbal alamin. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.